Hi. A bheil thu ceart gu leòr? Dol. Sure. Càit a bheil sinn a' dol? Carson a tha thu a' dèanamh seo? Dè tha thu ag iarraidh? Tha mi cho duilich. Stop, stop, stop. Sarah! Dè tha ceàrr, carson a tha thu air an rathad? Dè tha ceàrr? Bi dìreach bruidhinn rium, 's dòcha gun dèan mi cuideachadh. Is mise is Conor gu bheil e marbh. Cò? Dòmhnall? Bhàsaich e na bliadhna air ais. 'S e tubaist a bh' ann. Bha mi air mheasg. Òl mi cus is chaidh mi air an rathad. Trobhad còmhla rium, fhios agad dè tha mi a' dèanamh. Carson nach do dh'inns thu dhan duine sam bith gun robh thu fhathast ga fhaicinn? Bha mi a' smaoineachadh gun robh mi a' dol craicte. Ach 's e ùine a bha math ga fhaicinn. Is chan eil mi a' leigeil dheth. Chan eil thu a' dol craicte. Tha mar 60 sa cheud duine fhathast a' faicinn daoine a bha marbh. Ach chan eil sin math air do shon. Tha cuimhne agad a leigeil dheth. Ach dè mu dheidhinn Dòmhnall? Mura robh Dòmhnall an seo, dè bhiodh esan ag ràdh? Gu bheil mi gòrach. Agus gu bheil feum agam air gluasad air adhart. Ach ciamar a nì mi sin? Tha beachd agam. Ràdh na tha mi ag ràdh. Bidh mi an sin ma tha thu nam iarraidh. Chan eil fhios agam na bu chòir dhomh a ràdh. Ach tha mi duilich. Cho duilich. Is gu bheil mi gad ionndrainn. Gu mòr. Mura robh thu an seo, bhiodh thu a' gàireachdainn orm. Tha gu bheil feum agam air gluasad air adhart. Is mar sin. Sin a nìos mi. Chì mi thu air choreigin. Agus an-dràsta. Tìoraidh.